Günlerden bir gün aç gözlü köpek bulduğu kemik parçasını ağzına alarak bir köşeye gizlenerek yemeği düşünmüş. Arkadaşları görüp istemesin diye uzaklarda bir yerde yemek için yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda uzak bir yerde yemyeşil bir ormana varmış. Ormanın tam ortasında masmavi suları olan bir dere geçiyormuş. Dereyi aşmak için derenin üzerindeki köprüye doğru yönelmiş. Köprünün tam ortasında yürüyormuş ki derenin içinde bir köpeğin ağzında kemik parçası olduğunu görmüş. Aç gözlü köpek, ne kocaman bir kemik parçası tam ağzıma layık. Onu ben yemeliyim diye düşünmüş. Aç gözlü köpek derenin içindeki köpeğe doğru havlayarak onun ağzındaki kemiği almak isterken ağzındaki kemiği dereye düşürmüş. O zaman anlamış, deredeki görüntü onun yansımasıymış. Dereye düşen kemik parçası suyla beraber akıp gitmiş. Zavallı köpek kemiğin arkasından baka kalmış. Aç gözlü olmanın kötü bir şey olduğunu biraz geç de olsa öğrenmiş. Bir zamanlar bir tilki ağını afiyetle yemiş. Keyifle ormanda yürümeye başlamış. Önüne bir kirpi çıkmış. Kirpiyi ömrü hayatında ilk defa gören tilki, "Sen de kimsin, ismin nedir?" diye sormuş. Kirpi cevaplamış, "Ben kirpiyim." "Peki ya sen kimsin?" "Ben de tilkiyim. Ormanın en kurnaz hayvanı olarak da bilirler beni." "Ya sen ne arıyorsun burada?" "Kirpi." "Ormanda hiç arkadaşım yok. Yalnızlıktan çok sıkıldım. Can sıkıntısından dolaşıyorum." Tilki, "Benim de canım sıkılıyor. Yalnızım senin gibi. Seninle ortak duygularımız var. Gel beraber gezelim. Seninle iyi arkadaş olalım. Beraber avlanırız, yer, içer, eğleniriz." Kirpi, "Peki kabul." demiş. Tilki sormuş, "Av yakalamak için hangi bilgilerin var? Seninle beraber avımızı ortak nasıl yakalayabiliriz?" diye sormuş. Kirpi, "Benim tek bilgim var. Senin ne bilgin var?" Tilki, "Ben kurnaz bir hayvanım. Dünyada kurnazlıkta üstüme yok. Anlayacağın av için her türlü hilelerim var. Her yolu bilirim. Çok bilgili biriyimdir." Kirpi, "Maalesef öyle. Seninle bu şekilde zor arkadaş oluruz. Çünkü benim bir bilgim varken senin bilmediğin yok." demiş. Tilki, kirpinin övgüleri karşısında böbürlenen tilki merak edip sormuş, "Bir bilgi ile nasıl yaşıyorsun?" Kirpi, "Ayağını uzat da sana göstereyim." der. Tilki ayağını kirpiye uzatınca kirpi hemencik tilkinin ayağını ısınır ve kapanır. Tilki o acıyla havaya fırlar, sonra bir hışımla kirpinin üzerine atlar ama kirpi dikenlerini kalkan yaptığı için dikenleri tilkiye batar ve pes edip geri çekilir. Tilki, "Bir bilgin ile beni alt ettin, tebrik ediyorum. Gel arkadaş olalım." demiş. O günden sonra tilki ile kirpi iki iyi arkadaş olmuşlar. Beraber avlanıp beraber yer içerlermiş. Günlerden bir gün karınları acıkan bu ikili gördükleri bir kümese girmeye karar vermişler. Bir kapan kurup horozları yakalamak istemişler. Tavuklara kapan kurup yakalamaya karar verirler. Kapanı kurarlarken kirpinin ayağı kapana takılır. Ne kadar uğraşmışsa da kapandan bir türlü kurtulamamış. Biraz uzağındaki tilkiye seslenir. "Tilki kardeş, ayağım kapana kapıldı. Ne olur gel beni kurtar." demiş.
Tilki kirpinin bağırışlarını, feryadını duyar ama hiç oralı olmaz. Usulca kümese girip bir horozunu kapar ve dışarı çıkar. Tilkinin bu davranışına öfkelenen kirpi, ''Tilki kardeş, seninle iyi arkadaştık, beraber yer, beraber içerdik. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Böyle kötü ayrılmayalım, bacağını uzat da bir defa öpeyim, öleceksek de dost olarak ölelim.'' der. Kirpinin övgüleriyle böbürlenen tilki kapanın yanına gider ve ayağını öpmesini için kirpiye uzatır. Kirpi ayağını bir ısırır, hiç bırakmaz. Tilki ne kadar çabalasa da yalvarsa da kirpi ona güvenmez. Ayağını bırakmaz. Sabaha kadar o şekilde kümeste beklerler ikisi de. Nihayet gün ağarır. Kümesin sahibi hayvanlarını dışarı bırakmak için kümesin içine girer. Bir de ne görsün? Bir tilki kümesin içinde sere serpe uzanmış. Derhal eve girerek içeriden tüfeğini alıp gelir ve tilkiyi oracıkta vurur. Tilki dışarı sürüklerken bir de fark eder ki tilki ayağından bir kirpi yakalamış. Derhal kirpiyi kapandan kurtarıp bütün hayvanlarımı kurtardığın gibi bir de beni kürk sahibi yaptın. Ben de seni özgür bırakıyorum der. Böylece kirpi özgürlüğüne karışır. Tilki de yaptığı ihanetin cezasını canıyla öder.